Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Nigel Nett di Aerobox, cu kende nos bay conversa awe den Time Out. Awe nos bay pa un Time Out cortico asina que nos bin bek, nos ta conversando cu Nigel Nett. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Nigel Nett, presidente di Aerobox. Nigel, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi, televidentes. Danki pa tin mi riba bo programa un bes mas. It's a pleasure, hermano. Tende, um, bo sta ta bezig ta preparando, hincando un statuut nobo pa Aerobox den otro. Kon, kon bai kesei? Korekto. E statuut, e statuut ta kla kam. E no wòrdu aprobá ainda dor di um, um, general membership. E ta kla, right? Um, dus mi tin ku manda e, tur e klupnan un kopia. Um, e statuut um, bieu ku nos tabata tin di aña 1951, si mi no ta erá, for mi kabes, um, uh, nan a wòrdu deklará nulo pasobra ku nan uh, um, nan no ta voldoen na e, e Kódigo Sivil uh, di Aruba ku a wordo cambia mane Claret lo sa dia un di september binti binti un. Cual ta algo bon pasobra bo ke men di cu bo por hinca bo bo por traha bo statuutnan hopi mas fuerte. Un dje puntonan cu a dura nos hopi ta pasobra nos a keda insisti di tin un un e Instituut voor Sport Rechtspraak di Hulanda pa ta e e e ora tin geschillenregeling. En principio semper nan a bay di acuerdo, nan di si, nan por hacié pa nos, pero bo sa tin claro ora nan mester ta aki, ta bay tin gastonan envolvi y nan ke sa ken ta bay paga e gastonan etcetera. Pero awoki den den reunion cu cual e siman ki toevallig mi tin un reunion cu Nicole di Comite Olimpico over di esey. Pero nos ta yegando na un acuerdo si pa Por tin nos mesun geschillenregeling ki bon na Aruba. Pasobra bo sa ora bo tin un statuut anto bo no tin e konan ki bon defini den nan, anto tin un problema, e problema ei nunka ta wòrdu resolví, right? Pasobra bo no a bo no a dediká un instituto pa por resolvé e problemanan ki i kual tur partido mester duna oido na dje. Pero mi kier p'esaki ta parti dje statuut nobo. Esaki lo konta pa tur federashon? Tur deporte, tur deporte, ramo di deporte? Esaki lo konta prinsipalmente, mi por papia solamente pa bokseo, pero dus señora Hoevertsz ta hopi entusiasmá over dje idea i Mi ta kere ku e idea ta pa push'é pa otro organisashonnan tambe, otro federashonnan tambe, kual lo ta algo bon, no? Klaro, hopi positivo mes, estimado Ferguson. Den kas bo por ta che. Korekto. Si bo no bai pafó pa whatever, whatever ku pasa, bo ta komprendé? Awor, e No, i semper bo tin un árbitro, no? Pa ora tin problema semper tin un árbitro pa yuda bo resolvé e problemanan. I bo tambe tene? Awoki, awoki, esei ta e idea. Pa awoki nos tene, pa ora tin problema, e árbitro ta disidí i tanto e bestuur komo e membresia general tin ku hasi kaso na e desishon di e árbitro e ora. Ban tradusí loke bo trese pa mi den desaroyo di bokseo. Unda ta awor aki? Dus bokseo, manera mi a bisa Claret ultimo bia ku mi tabata den programa, bokseo ta, dus nos ta riba un low pace awoki. For di parti di e dus Aruba Boxing Association mes. Pasobra nos tin diferente kosnan ku nos tin ku regla den kas promé. Nos a pidi e klubnan, e organisashonnan boksístiko etcetera pa sigui ku e programanan tur estem nos ta regla nos statutonan, anto Ora nos statutonan ta in place, e ora i tur e otronan por regla nan statutonan di akuerdo na e Kódigo Sivil nobo tambe i tambe klaro di akuerdo na nos statutonan. Televidente, laga nos obi un time out kòrtiku asinta ki nos bin bèk nos di mas ku Nigel Nett, presidente di Arubox aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku señor Nigel Nett di Arubox. Nigel, bo ta konta mi ora den break ku bo sta bezig ku algu den luna di oktober? Sí. Dus pa e fanaticada boxístico mi tin dia 24 cu 25 di oktober nos tin un programa di boxeo y di K1 amateur cu lo tuma lugar na Complejo Deportivo Guillermo Trinidad na Noord y dia 26 un evento di Aruba den Aruba Entertainment Center cu carga e nomber The Title. Esey ta un programa di mixed di K1 cu Extreme Boxing y Professional Boxing. Caminda cu Evanet lo ta un di e participantenan tambe den e torneo aki. Ey, awor aki, ba menciona mi alguennan cu ba pone mi pensa di biaha. MMA ta cay bou di Arubox? No, MMA no ta cay bou di Arubox. E ta bira un producto cu Arubox ta usa awor. Bo, si, bo, bo ta haña, bo sa, Claret, loke ta pasa ta cu hopi bringador di MMA ta bai ta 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 boxeador boxdor nan ta train boxeo anto despues nan ta bira bringadornan di MMA of vice versa nan ta cuminsa MMA despues nan ta bin bringa boxeo pero e ta e ta e raakvlak ta hopi grandi si. Bo ta haya awor aki nan cu nos estatuut ta cambia e ta bai trece mas accion den boxeo aki na Aruba? E lo facilita en todo caso pasobra cu nos mester a stop e programanan for di Aruba Boxing Association door cu Cuerpo Policial di nan no ta duna vergunning tanten cu nos renoba e statutonan. Dus esey mester a pasa con cu bay bin. Nos a usa e statutonan di e federacion di refereenan pa MMA, refereenan pa MMA, pa organisa algun programa, pero nos ta prefera di tin nos cosnan bon regla y haci nan for di Aruba Boxing Association mes. E ta evita hopi dolor di cabes, hopi, bo sa, problema, etcetera. Internamente den boso directiva, con e ta bayendo? E no ta bayendo bon, Claret. Mi no tin, dus awoki mes, dus m'a pidi pa nos organisa un ALV. Anto m'a pidi e clubnan pa bin cu candidatonan pa traha den e federacion como miembronan di dus federacion. Pasobra cu nos mester di hende. Nos mester di hende pa traha pa e deporte di boxeo. Zekermente cu e ta, bo ta stanca bo desaroyo tambe dado momento. Claro, claro. Y p'esey, bo sa, mi, mi, ya, semper mi a bisa Claret, mi ta, mi ta den boxeo como presidente pa un periodo di dos aña, pero ya, esey a wordo surpasa caba. En todo caso, m'a primiti cu mi ta bay traha riba e statuto nobonan y bo sa, mi ta kedando cla cu esey. Enton m'a bisa, bo sa, por lo menos si mi haña, si mi haña un bestuur pa traha cune, mi ta, mi ta willing pa keda un periodo mas, ya. Si no tin niun hende ke bira president, mi ta willing pa keda un periodo mas pa bo sa cuminsa cos ta lora ke coni. Mi ta, mi tin un, un cabayero basta hoven den e, e bestuur actual cu a pidi mi, e di e ta willing pa bira president si mi, mi steun e. Mi di cune, bo tin mi steun 100%, con cu bay bin, ya. Dus, Si, si bo ke bira president, anto bo sa mi sa ku e ta tuma hopi, e ta un proseso, pero bo tin mi steun, bo tin mi backup 100%. Pero bo sa tin, mi sa ku di un par di kandidato eifonan ku por tuma e puesto di presidensia ei, un par di kandidato hopi kapas, ya, pero nan no ke tuma e challenge awoki pa, nan, klaro, nan kada un lo tin nan motibonan i lo ta motibonan balioso, klaro, pero, balido, sorry, klaro, pero en todo kaso pa pusha deporte nos mester di mas hende si den e e federashon di bokseo, nos e ta e ta nos nos no tin hende, nos no tin sufisiente hende awoki den bestuur. Nos ta un lastima di un lastima di 36 si pasobra ku bo mes sa kon grandi bokseo tabata na Aruba i segun mi e fanatikada ta ei. E fanatikada ta ei, Claret. Kada bes nos hasi un programa ta increibel kuantu hende ta bin ke koni. E fanatikada ta ei. E fanaticada no ta let boxing down, al contrario, ta nos esunnan cu ta let e fanaticada down if anything. Dus e fanaticada t'ey y bo sa un bia mas mi ta keda gradici nan pa ta asina fiel na e deporte di boxeo y mi ta, bo sa, nos ta nos ta sigui purba, nos ta sigui cu e. E organisashon, pero bo sa e clubnan y mi a pidi nan bo sa pa pa nan tambe yuda pasobra e no ta solamente mi responsabilidad pero e ta nan responsabilidad tambe como club mi ta men bo sa ta boso ta membresia general dus boso mester bin cu boso candidatonan pa nan forma parti ya di di federacion pa nos sa Kiko unda boso dolónan ta? Kiko bo sa? Kiko ta e e deseonan? Kiko boso kier? Kiko boso ke wak? Dus boso tambe mester pusha boso agenda, no? Ku otro palabra, e ta e ta hopi importante pa e klupnan miembro, right, hasi esaki. Awor ki, magina bo, mi tin mi tin un un klup nobo atrobe, ya, cu a pidi pa bira miembro di Aruba Boxing Association. Anto nan tin nan tin casi 50 mucha caba ta train cerca nan. Dus bo sa e e e e deporte no ta morto, pero mester organisa, mester rally rond di e muchanan ki si pa organisa actividadnan etcetera pa nan. Tremendo. Osea mi ta mi ta sumamente agradeci na e e clubnan of e organisacionnan cu si boso ta organisando algo mane mi tin cu bisa leitonan por ehempel cu tin e programa aki ta bin etcetera. Osea e ta hopi bon cu nan ta haci esey pasobra muchanan ta keda activo toch. Tremendo. Pero nos ta e statutonan ta den keda cla y nos lo ta e pronto. Tremendo. Si mi haña un par di pa yuda den den e federacion, mi ta mi ta tuma e presidencia pa un periodo mas e ora. Tremendo. Televidente, boso mes ta tende con Horst Smout akinan. E problema, segun mi ta, e e ta solucionabel. Nos ta mirando solucion ta biniendo na caminda. Den e sentido cu caminda cu bo traha, semper bo ta haya contra contratiempo. Semper, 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 unda cu bo bay. Pero esey no ta nifica cu E kos ta bayendo malo? No, al kontrario, segun mi, pa sali for un situashon ku hera perhudiká nos pa bai den un situashon mihó, nos mester purba i ta habrí pa loke ta bibi nos dilanti kinan. Hermano, hopi suerte ku loke bo ta hasiendo, bo ta hasiendo un bon trabou, kuida bo kurpa i nos tende fe otro.